Kita memasuki pelajaran nang kedua pada hari ini, yaitu pelajaran akidah. Nah, tentang iman. Di antara iman itu adalah percaya kepada nabi-nabi seluruhnya. Amanar rasulu bima unzila ilaihi mir rabbih wal mu'minun kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulih la nufarriqu baina ahadim mir rusulih. Nah, ini penting. La nufarriqu baina ahadim mir rusulih. Kami tidak membeda-bedakan antara satu dengan nang lain daripada rasul-rasul Allah. Kita percaya barataan dengan rasul-rasul Allah. Nah, ujar sebahagian ulama, wallahu a'lam, di sini nang disebut napa sejumlah bilang apa, sejumlah bilangan huruf Muhammad dengan jumlatul kubra adanya, ya kalau lah. Ada nang maartiakan itu jumlahnya 124.000, ujar, wallahu a'lam. Kita sampai kepada kisah Nabi Musa alaihissalam. Ada satu peristiwa di zaman Nabi Musa nang dikisahakan di dalam Al-Quran. Watlu alaihim naba'alladzi atainahu min ayatina fansalakha minha wa atba'ahu syaitan fakana minal ghawin. Bacakan kepada mereka tentang seseorang yang Kami berikan kepadanya tanda-tanda dari Kami, maka dia berlepas daripadanya, maka jadilah dia, maka mengikuti akan dia oleh syaitan, maka jadilah dia termasuk orang yang sesat. Ada satu kisah di dalam kisah Nabi Musa tentang salah seorang daripada murid Nabi Musa, umat Nabi Musa, nang diberi Allah Ta'ala kelebihan asalnya, yaitu diberikan kecerdasan, diberikan ilmu. Jadi ada murid Nabi Musa nang pintar, alim, luar biasa. Lalu akhirnya inya berdakwah ke satu negeri. Nah, di situ nang di negeri itu banyak orang kafir. Nah, dan lalu sukses di dalam berdakwah nih, banyak pengikut-pengikutnya. Model kaya Nabi jua jadinya, artinya padahal inya pengikut Nabi Musa, tetapi inya berdakwah di satu negeri, banyak pengikutnya. Nah, bahkan inya diberi Allah Ta'ala karamat. Karena inya kada nabi, inya ulama banar aja, diberi Allah karamat luar biasa. Di antara karamatnya, inya mengetahui al-ismul a'zam ngarannya. Nah, lalu menjadi orang nang mujabud dakwah, nang kabul bila berdoa. Jadi napa apa ada hajat masyarakat, hajat murid-muridnya minta doaakan, bila didoaakannya kebanyakan langsung dikabulkan oleh Allah. Ngarannya adalah Bal'am bin Ba'ura. Jadi itu salah satu daripada ulama Bani Israel, daripada umatnya Nabi Musa alaihissalam. Nah, sebagaimana kita ketahui sebelumnya bahwa Nabi Musa itu dijanjikan Allah untuk mendiami, jadi bangsa Israel itu diizinkan Allah, dijanjikan untuk mendiami negeri Syam, daerah Syria. Nah, nang wayah ini terdiri daripada Palestina, Israel, Yordania, Lebanon, nah, Syria. Daerah itulah. Nah, sekitar itu, itu dijanjikan Allah tadi gasan didiami oleh Bani Israel. Padahal sementara itu masih didiami lagi oleh bangsa-bangsa lain. Nah, nang rata-rata bangsa-bangsa lain itu adalah orang nang jahat-jahat tadi itu kebanyakannya kaya itu, raja-raja nang zalim. Tetapi Nabi Musa dijanjiakan itu gasan Nabi Musa oleh Allah. Nah, maka Nabi Musa datanglah ke negeri itu dan berperang dengan orang-orang zalim itu. Amunnya kada hakun menerima agama nang dibawa oleh Nabi Musa. Nah, itulah nang kita kisahakan pada pengajian nang lalu, itu sebahagian daripada Umat Nabi Musa kadang-kadang waktu dibawai berperang kada hakun, menyuruh Nabi Musa haja perang, ya kalo lah, nang sampai dihukum oleh Allah 40 tahun tersesat. Nah, walhasil kisahnya kayak ini. Sampai akhirnya pasukan Nabi Musa mendekati parak sudah lawan negeri tempat badiam Bal'am bin Ba'ura. Nang di situ memang ada orang berimannya ada, tetapi kebanyakan masih orang kafir. Kan cuma Bal'am dihormati di situ karena inya dianggap sebagai orang besar. Kan cuma penguasanya lagi, rajanya masih kafir. Dan rajanya kada hakun masuk Islam. Dan tahu bahwa sebentar lagi pasukan Nabi Musa sampai. Maka bilanya sudah sampai itu antara dua pilihan aja lagi, umpat masuk Islam, umpat agama Nabi Musa, atau berperang melawan Nabi Musa sampai mati. Dan mereka menghendaki supaya jangan sampai dimasuki oleh Nabi Musa negerinya, biar ha ka lain, ayo pokoknya negeri kita jangan. Nah, lalu melihat banyaknya pasukan Nabi Musa dan lamahnya pasukan mereka sendiri, akhirnya mereka rapat kayak apa caranya. Nah, lalu kesimpulannya aja, mereka berdasarkan usulan sebagian orang-orang yang pintar, mantri-mantrinya, ada di negara kita ini orangnya itu sebenarnya pengikut Nabi Musa. Tetapinya sudah jadi warga negara kita dan dikenal sebagai orang nang doanya mustajab. Kita datangi aja, minta doaakan supaya Nabi Musa dan pasukannya kada kawa masuk ke negeri kita. Nah, itu aja. Nah, lalu didatangilah oleh utusan-utusan raja ini tadi kepada Bal'am bin Ba'ura. Lalu dikisahkan keadaan, artinya negeri kita ini dalam bahaya. Nah, parak sampai sudah pasukan Nabi Musa. Nah, makanya dipaksanya kena kita umpat inya, dan bilanya kada hakun terpaksa berperang dan kemungkinan besar kita kalah. Dan sementara kami kada hendak berperang, tetapi kami pun kada hendak jua maumpati agama Nabi Musa. Jadi caranya kayak apa supaya Nabi Musa jangan sampai masuk ke negara kita? Nah, kami berkesimpulan satu-satunya cara nang tersisa adalah pian aja lagi doaakan kepada Tuhan pian supaya Musa kada kawa masuk. Kayak apa kah caranya? Nah, ujarnya Bal'am, kada mungkin aku mendoaakan nabiku sendiri. Kada mungkin, kada wani aku, aku ini cuma seorang ulama, sementara Musa adalah nabi. Aku aja ilmu nang ada ini pelajaran daripada Nabi Musa. Nah, ditolak oleh Bal'am. Tetapi akhirnya mereka dengan segala cara datang pulang isuk harinya membawaakan harta nang saling banyakan. Ditulak pulang oleh Bal'am, isuknya datang bawa harta lebih banyak lagi dan dijanjiakan kaina akan diangkat menjadi pejabat nang tinggi. Nah, dijanjiakan dapat macam-macam. Walhasil digoda terus dengan dunia. Nah, kalau bahasa orang wayah ini dijanjikan dengan harta, tahta, napa lagi? Wanita, ada lagi lah. Habis kalau lah tak-tak nang lain-lain lah. Walhasil ringkasnya aja, akhirnya tergodalah Bal'am bin Ba'ura. Nah, itu. Nah, di sini kelemahannya nah. Nah, ini pelajaran pertama, ini gasan para ulama. Jangan sampai tergoda dengan dunia. An cuma ujar kaya itulah tu ulama-ulama Bani Israel, tapi nya lah bahari, wallahu a'lam, boleh jadi sampai wayahini itu mudah banar manukar ayat-ayat sucinya itu dengan harga nang murah. Itu nang di dalam Al-Quran disebut wala tasytaru bi ayati samanan qalila. Kan kenapa maka sampai ada ayat itu, janganlah kalian menjual ayat-ayatku dengan harga yang murah, yaitu tadi hakun mahurupakan agama dengan sedikit daripada dunia. Nah, mudah banar hakun dihurupakan agama sama dengan akhirat dengan sedikit dunia. Sedikit kaina ukuran dibanding lawan akhirat. Nah, jaka wayahini misalnya ya mungkin 4 miliar, 5 miliar diberi urang, hakun am balaluan nah, melihat duit banyak. Dan bahkan ada nang menyebutkan itu salah satunya jua diprovokasi oleh nang bini. Nah, nang bini nang harungut-harungut hari pertama tadi nah, ketika bulik urang sidin manolak, sementara duit banyak. Nah, nang bini garunum-garunum, Bamamai-mamai. Kadanya nang pian haja pang nang sakit nini nah, bini nih jua handak jua nyaman, handak jua kaya urang, handak jua saraba kuning. Padahal babanyaki makan waluh. Jangan basikat gigi saminggu-minggu. Walhasil tadi tergoda, kaya itu aja tuh lah ringkasnya. Maka akhirnya menerima. Nah, di sinilah sudah hancur, sudah imannya tuh sudah rusak. Nah, ketika sudah siap untuk melawan nabinya sendiri, mendukung orang kafir. Nah, maka dibawai sidin naik ke atas gunung nang paling tinggi di situ. Di atas gunung tadi terlihatlah jauh di kejauhan itu pasukan Nabi Musa. Nah, jadi dasar kelihatan saling banyakan pasukan Nabi Musa dan tahu bahwa kada mungkin kawa menahannya amunnya sampai masuk ke negerinya mesti kalah kita. Nah, cagar tabunuh aja atau menyerah. Maka sementara orang kafirnya ini kada hakun masuk Islam umpat Nabi Musa. Maka akhirnya berdoalah kepada Allah. Kan aneh jua nya sudah pikiran rusak kah. Ini berdoa lawan Allah jua, Allah nang maangkat Nabi Musa, saurang kada nabi. Maka mendoakan cuma karena merasa beisian Ismul A'zam. Nang doanya itu pasti dikabulakan Allah. Tetapi maksudnya doanya nang dikabulakan Allah doa nang baik-baik, ya kalo lah, kadanya nang doa kajahatan pang. Nah, cumanya kaya itulah tadi sudah kah. Sudah pikirannya rusak lawan dunia, maka kada normal lagi berpikirnya, maka tasalahlah gawiannya. Walhasil berdoalah di situ Bal'am. Tetapi ternyata apa? Ternyata setiap berdoa untuk kecelakaan Nabi Musa dan tentaranya malah nang tasambat hingga gasan saurang dan kaum saurang. Jakanya handak tu, ya Allah, celakaakanlah Musa dan tentaranya, taucap salah, ya Allah, celakaakan aku dan kaumku. Bilanya handak berdoa membalik, ya Allah, selamatkan aku dan kaumku, hingga tapaling, ya Allah, selamatkanlah Musa dan pasukannya. Dibulik-buliki hingga tasambat, itu kada kawa menyambat nang bujur. Bilanya kebaikan hingga tasambat gasan Nabi Musa dan tentaranya, bila doa kajahatan hingga tasambat gasan saurang dan kaum kafirnya. Sampai nang maaminakan ini sarik pahabisannya nah. Kami ni maupah ikam saling banyakan gasan kami supaya salamat, Nabi Musa supaya celaka. Kanapa maka dibalik tarus? Baasa luput pulang, diulang luput pulang. Ujar Bal'am, ini di luar kemampuanku. Ini berarti sudah jelas Allah membela Nabi Musa. Aku kada kawa menguasai lidahku saurang. Bila sudah aku handak baucap kaya apa haja, inya hingga tapaling saurangnya. Nah, itu ilat saurang tuh kada kawa lagi menguasai. Dasar Allah nang maha kuasa, nang maatur. Jadi ujar Bal'am, aku manyarah haja. Aku amun mandoakan kada kawa. Cuma, nah ini pulang nih kan takutannya amunnya kada jadi kena diambil urang harta tadi. Nya sudah mulai rusak nah. Nah, sudah tamusuhi Nabi, Bang. Lalu ada satu rahasia. Nah, ini sebenarnya nih disambat kada, sebenarnya rahasia nih lah. Rahasia nang bisa mengalahkan urang Islam di dalam peperangan. Bila inya, dan ini diketahui oleh para ulama sebenarnya. Ulama tahu rahasia kenapa maka orang Islam tuh bisa kalah di dalam peperangan. Rahasianya adalah maksiat. Jadi syarat tentara Islam itu menang, jangan sampai ada maksiat. Nah, itu sebenarnya tak. Makanya umat Islam selalu menang, inya menjaga tentaranya itu menjaga maksiat. Nah, usahakan supaya tentara Nabi Musa ini mengerjakan maksiat. Bilanya hakun manggawi maksiat, alamat sudah cagar hancur. Kaya itu. Jadi maksiatnya kaya apa? Ujar Bal'am, suruh bibinian-bibinian nang cantik-cantik, kada berataan tapi nya nih, maaf nih lah, maaf banar nih, maaf banar. Kada kawa berataan nah, kada kawa. Jadi nang di lain-lain tuh kada kawa umpat, nang di sini insya Allah berataan kawa aja umpat. Nya cantik tuh relatif jua pang pahabisannya lah. Supaya berhias. Nah, barataan ka salon. Dipilihi tadi bibinian nang cantik-cantiknya tadi, nang bungas-bungas tadi, berhias sehabis-habis berhias, berpakaian seseksi mungkin. Jadi nang pina panjang tatak handapi. Nah, supaya apa, menarik perhatian lah tadi, menggoda. Lalu masing-masing gawian itu pura-pura bajualan barang dagangan. Napa-apakah? Jaka kita ada nang bajual kacang, bajual kuaci, bajual parmen, asongan. Supaya barataan nang cantik-cantik ini dipilih masuk di sela-sela perkemahan Nabi Musa dan pasukannya dan tantaranya dan berusaha menggoda. Jadi kisah-kisahnya aja berdagang, tetapi tujuan lebih daripada itu supaya pasukannya tergoda. Dan pasan Balaam, apabila ada nang membawai bazina, langsung dilayani. Jangan batakun berapa harganya, kada usah. Langsung ayuha. Langsung hakunai, hakunai. Angka itu tadi godaannya. Jadi salah satu daripada maksiat tadi nang akan melemahkan pasukan orang Islam itu adalah zina. Lalu kaya itulah tadi. Ini tantara lagi istirahat, tiba-tiba aja datang rombongan bibinian saling banyakan. Masing-masing membawa dagangan apa-apakah. Ada nang bajual, jaka bahasa kita tadi ada bajual kacang, bajual gulaan, ada bajual Aqua, ini jaka wayah ini nih lah. Ada nang bajual katupat balamak lawan urat. Ini kira-kira misal di anu kita aja nih, ya kalau macam-macam aja nih. Ada nang menjual buah, nah, masing-masing nih nang dibawa nih, ada es buah, nah misalnya tuh lah, ya kalau lah. Nah, walhasil, tetapi tujuannya sebenarnya bukan itu. Nah. Dan akhirnya napa? Hanya karena kebanyakan manusia, walau banyak aja sudah dipasani oleh Nabi Musa. Kawa aja barataan pasukan, pasukan bahari itulah, pasukan bahari lah. Itu barataan tahu bahwa kelemahan kita itu apabila sampai tergoda maksiat, itu akan menyebabkan kekalahan. Nah, jadi nang dijaga jangan ada maksiat. Ada salah satu daripada surat Sayyidina Umar Ibnul Khattab radhiyallahu anhu itu dikirim kepada Sayyidina Sa'ad Ibnu Abi Waqqas. Lah, jadi waktu itu Sayyidina Umar jadi khalifah, berada di Madinah. Sayyidina Sa'ad Ibnu Abi Waqqas itu sedang memimpin pasukan di Persia. Persia itu di Iran wahini. Jadi itu pamulaan tuh pelebaran kekuasaan sesudah melewati Irak langsung ke Iran dan seterusnya kena sampai ke Afghanistan, itu dikuasai oleh orang Islam. Itu di zaman Sayyidina Umar, keruntuhan negeri Persia. Persia itu jaka kita wahini model kaya napa yo? Mungkin Amerika, mungkin negara superpower ngarannya tuh paling kuat di dunia selain daripada Romawi. Jadi ada dua kekuasaan yang besar. Itu Persia itu diruntuh itu di tangan Sayyidina Umar. Itu di antara isi surat tuh. Jadi Sayyidina Umar mengirim surat, mengingat-ingatakan kepada seluruh tentara, dibacaakan surat ini oleh Sayyidina siapa tadi? Sa'ad Ibnu Abi Waqqas sebagai panglimanya. Dibacakan napa garang isinya. Nah, kurang lebihnya kaya ini nih lah, kurang lebihnya kaya ini. Yang paling penting bagi kalian itu adalah menjaga seluruh tentara jangan sampai ada yang maksiat. Itu kesimpulannya aja tuh. Maksiat itu jauh lebih berbahaya daripada musuh kalian. Jadi seapa besar ini, amun handak gambarannya kaya itu lah, pasukan Sayyidina Sa'ad Ibnu Abi Waqqas, mungkin ulun ini kada tahu persis lah, kada ingat persis kaya itu. Cuma kalau ulun kada salah ingatan sekitar mun kada 20.000, 30.000 tentara. Sementara nang dihadapi pasukan Persia itu sekitar 240.000. Coba bayangkan, 30.000 malawan 240.000. Berapa kali lipat? Delapan kali lipat ya kalau. Ringkasnya kena menang pasukan Sa'ad bin Abi Waqqas tuh menang. Direbutlah Persia walaupun prosesnya panjang bertahun-tahun udah. Sampai kena tunggal dikitan anu mundur, mundur, mundur sampai akhirnya sampai habis, sampai rajanya tuh bukah ke negeri Cina. An jakanya handak disasahi itu sampai ke Cina, cuma pahabisannya Sayyidina Umar meninggal, an lalu terjadi pergantian, dan karena terlalu luas sudah kekuasaan Islam, lalu akhirnya bamandak sadang, sudah terlalu luas kena kauyuhan kita maurusi. Kan kaitu. Jadi isinya tadi maksiat itu jauh lebih berbahaya daripada musuh. Kenapa maka sampai kaitu? Karena sebenarnya kemenangan kita itu ditentukan oleh pertolongan Allah. Jadi kenapa maka orang Islam menang walau pasukannya sedikit? Kita tuh dua macam kekurangan kita. Pertama, pasukan kita lebih sedikit. Nang kedua, peralatan kita tidak lengkap. Kelebihan musuh dua. Pertama, pasukan mereka banyak, dan nang kedua, peralatan mereka lengkap. Kanapa maka nang sadikit peralatannya kada lengkap, maka kawa mangalahakan nang banyak dan peralatannya lengkap? Jawabannya sabuting aja, karena nang sadikit ditolong oleh Allah. Adapun musuh, kanapa maka kalah? Karena kada ditolong oleh Allah. Ringkasnya di situ aja. Nah, lalu penyebabnya pulang, kanapa maka nang ini ditolong oleh Allah, kanapa maka nang ini kada? Jawabannya, nang ini kada maksiat, nang ini maksiat. Jadi makanya ujar Sayyidina Umar, perbedaan kita di situ aja. Kalau kalian maksiat, maka tidak ada bedanya kalian dengan musuh kalian. Maka ketika itu kalian tidak akan lagi ditolong oleh Allah. Maka ketika tidak ditolong oleh Allah, maka kembali kepada kekuatan dan peralatan, kelengkapan peralatan. Maka kesimpulannya kalian pasti kalah karena musuh lebih banyak dan peralatannya lebih lengkap. Nah, jadi jaga bujur-bujur itu aja. Tetapi bila kalian menjaga jangan sampai maksiat, yakin Allah menolong. Bila Allah menolong, yakin kada bataha kalah. Dan itulah nang terjadi. Nah, jadi kaya itulah seterusnya tuh paling dija, amunnya ada katahuan tantara maksiat, sudah paling kada diampihi, ikam kada usah umpat jadi tantara handak maksiat. Gara-gara saikung inilah nang akan mangalahakan pasukan kita. Nah, jadi hati-hati banar nah, amunnya kita bujur-bujur handak berjuang, handak ditolong Allah, jangan maksiat, lakasi batobat. Amunnya kada kawa batobat jua, bajauh aja daripada saurang maaur-aur perjuangan urang. Kaina di situ kada jadi pertolongan Allah, bahkan siksa, bala daripada Allah nang turun. Nang kaya itu, dan itu tarus sampai hari ini, sampai hari kiamat, tetap peraturan Allah kaya itu. Nah, jadi amunnya nih lah, kenapa misal urang Islam nih pina kada tapi ditolongi lagi oleh Allah Ta'ala? Apa karena peralatan kalah? Sebenarnya bukan sekadar itu, tetapi karena kita kada menjaga pasukan kita, kada menjaga diri kita daripada maksiat kepada Allah. Coba bujur-bujur kita jadi urang nang bertakwa kepada Allah, jangan ada maksiat. Nah, jangan ada nang minum minuman keras, jangan ada nang bazina, jangan ada nang mencuri, jangan ada mabuk-mabukan, narkoba dan sebagainya. Insya Allah pertolongan Allah akan selalu datang kepada umat Islam. Nah, jadi amunnya kada datang pertolongan, introspeksilah diri kita dan pasukan kita. Nah, kaya itulah tadi kembali kepada pasukan Nabi Musa. Akhirnya ada satu daripada, padahal saling banyakan ratusan ribu tantara Nabi Musa. Nah, ada saikung komandan nang kada tahan malihat bibinian nang bajualan ini saling langkaran urangnya. Nah, dan disebutkan bahwa itu adalah anak raja sendiri. Jadi anak raja nang paling cantik umpat jua badagang kuaci atau badagang kacang, ya kalo lah. Woi, maka gayanya luar biasa. Ini kacangku, ujar kaya itu tuh. Bah, kada tahan nang panglima. Maka panglimanya kan 12 nih, panglimanya Nabi Musa nih kan dibagi ke dalam 12. Salah satu kaya itu aja daripada pimpinan nang 12 nih. Nah, padahal nang 12 pasukan ini masing-masing kena tabagi-bagi pulang, ada pulang komandannya. Kaya dan ke-12 ini kena ada pulang jenderalnya sama sekali. Nah, nang jenderal ini nang berada langsung di bawah komando Nabi Musa. Urangnya kenal kaya Nabi Musa jua, ujar kamanakan atau pacucuan oleh Nabi Musa kaya itu. Nah, walhasil tadi ada nang kada tahan. Ringkasnya, nang saikung ini akhirnya ditariknya bibinian tadi ke dalam kemahnya, dan nang bibinian ini pun pasrah. Maka terjadilah perzinahan. Nah, di situ. Lalu langsung pada hari itu jua turun siksaan Allah kepada pasukan Nabi Musa. Tiba-tiba aja pasukan Nabi Musa itu kana penyakit nang bahari disebut dengan taun. Taun itu adalah penyakit menular. Nah, mungkin wayah ini disebut disentri, kolera, macam-macam, pokoknya behiraan, muntaber dan sebagainya. Nah, langsung banyak anak meninggal, banyak anak meninggal. Itu di dalam seharian itu, ujar tuh, dihitung itu sekitar 70.000 tantara nang kana. Nah, kada gagampangan tuh saling banyakan. Nah, dan Nabi Musa pun takajut, apa maka tiba-tiba aja kaya ini? Nah, ini pasti ada kesalahan. Lalu waktu itu kebetulan memang jenderalnya tadi nang cucu daripada Nabi Harun, ini orang nang paling kuat, itu waktu itu antah ke mana kadada. Nah, ketika sudah datang, maka nang pertama diperiksanya, dicarinya siapa sebenarnya nang sudah melanggar. Ternyata bebaya dicari tadi memang ada nang dicurigai, salah satu daripada nang 12 orang komandannya sama sekali nih. Nah, salah satu didatangi di kemahnya pas inya lagi sedang berzina tadi. Nah, langsung dicabutnya tombaknya, lalu langsung ditumbaknya, langsung kaduduanya tambus. An langsung dihukum lalu dibawanya keluar berdua tadi. An ada nang menyebutkan dengan kekuatannya saurangan aja diangkatnya becucuk kaya sate. Kaduduanya lalu berdoa, "Ya Allah, ini bukan keinginan kami, ini kejahatan orang ini. Ya Allah, ampuni dosa kami. Ini sudah kami hukum pelakunya, orang nang berbuat maksiat." Maka pada saat itu jua dicabut oleh Allah penyakit, tiba-tiba aja ampihan garing waras. Cuma sudah talanjur, talanjur napa, mati sebanyak 70.000 kurang lebih. Nah, lalu Nabi Musa betakun, "Ya Allah, kenapa maka sampai kaya ini?" Ujar Allah, "Ini adalah siasatnya Bal'am bin Ba'ura." Nah, dipadahakan Allah Ta'ala. Nah, maka Nabi Musa mengangkat tangan, "Ya Allah, hukumlah Bal'am bin Ba'ura seberat-beratnya." Nah, langsung dicabut Allah imannya, jadi orang kafir sampai ka mati. Bahkan ada nang menyebut kalau di dalam Al-Quran itu disebut, "Wa in tahmil alaihi yalhas au tatrukhu yalhas," itu ilatnya aja tajulur sampai ka dada, panjang kaya anjing, kalakuannya kaya anjing, kaya orang gila. Nah, sampai ka mati, mati dalam keadaan su'ul khatimah. Jadi pahabisannya apa? Rugi dunia akhirat. Nah, kaya itu. Jadi ini godaan, godaan daripada orang alim, godaan daripada orang nang ahli ibadah itu kadang-kadang adalah dunia. Nah, jadi artinya kita bersabar aja, jangan sampai kita melanggar hukum Allah Ta'ala. Bersabar aja, nang penting nikmat agama ini kada kawa ditanding lawan dunia. Sadikit daripada nikmat agama ini nah kada kawa dihurupakan dengan seluruh dunia. Apalagi seluruh nikmat agama dihurupakan dengan sadikit dunia, nah itu rugi benar. Nah, jadi nang penting tatap kita taat kepada Allah, tatap kita menuntut ilmu, tatap kita mencari akhirat, itu nang penting. Adapun masalah dunia nang sudah dijanjikan Allah gasan kita kada bataha takalain. Dan ini sebahagian daripada proses perjalanan Nabi Musa untuk membawa umatnya mendiami negeri Syam. Nah, walaupun kaina sesudah itu dengan peperangan-peperangan nang dilaksanakan, akhirnya kawalah Nabi Musa membawa masyarakatnya tadi dengan tenang berdiam di negeri Syam, lalu disebarkanlah dakwah di situ. Di saat itu kaina banyak pulang terjadi, ada beberapa kisah di dalam Al-Quran. Cuma insya Allah kaina pada pengajian nang akan datang, di antaranya lah kisahnya nih sebagai mukaddimah aja dulu, pengantar. Ada kaina kisah di situ tentang Karun. Nah, itu sesudah berdiam di situ tak ada kaina umat Nabi Musa nang kahandakan sugih. Nah, minta lawan Nabi Musa ilmu sugih. Insya Allah kaina ulun padahakan ilmunya. Munnya handak berarti handak jadi Karun jua. Kemudian ada lagi kisah mencari urang sugih jua pulang, nang lain tapinya terbunuh. Kada tahu siapa pembunuhnya, masing-masing kada mengaku. Nah, padahal meninggalkan banyak warisan. Nah, karena nang membunuh kada berhak dapat warisan. Nah, siapa nang membunuh? Kada tahu. Nah, kaya apa caranya? Satu-satunya ditakuni makalahan nang mati, siapa yang membunuh ikam? Nah, itu kisah Baqarah, kisah sapi Bani Israel. Itu ada jua disebutkan di Quran. Kemudian nang ketiga yaitu kisah Nabi Musa, walau sudah demikian alim, tetap disuruh Allah untuk tawadu supaya belajar kepada nang lebih alim, yaitu kisah Nabi Khidir alaihissalam. Itu di antara kisah-kisah Nabi Musa. Nah, mudah-mudahan kena munnya kawa minggu-minggu nang akan datang kita sambung kisah-kisah ini, karena di dalam kisah mereka itu terdapat pelajaran nang banyak gasan kita. Nah, ulun maulang pengumuman minggu atau Jumat sore tadi, insya Allah untuk nang berfoto pada hari ini jadi diralat nang minggu tadi, silahkan nang mana ada giliran silahkan datang, cuma insya Allah sampai tengah hari kita. Jadi mungkin sekitar ya 1,5 jam lagi lah kawa kita mulai, mulai 11.30 kena mungkin sampai 12.30-an kurang lebih. Dan sesudah itu ulun akan meninggalkan, mudah-mudahan selamat barataan kita dipertemukan kembali pada pengajian yang akan datang, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadzin niyat wa ala kulli niyatin shallu ila hadratin nabi. Al-Fatihah.